Buenos días. El día de hoy se va a realizar el video referente a la auscultación, en este caso en un canino. Vamos a verificar la frecuencia cardíaca, la frecuencia respiratoria, la temperatura y el pulso. Bien, para empezar, la auscultación es una técnica de evaluación mediante el uso del estetoscopio, en el que nosotros podemos revisar si la respiración y la frecuencia cardíaca del animal es correcto, y a través de esto también sacar algunos diagnósticos clínicos. Para empezar voy a colocarme el estetoscopio y vamos a escuchar lo que es la frecuencia cardíaca de este paciente. Para escuchar la frecuencia cardíaca debemos ubicarnos entre el espacio intercostal, que es el espacio entre costilla y costilla. La cachorrita está del lado izquierdo, donde está ubicado el corazón, aunque como en estos animales también los podemos escuchar del lado derecho, pero bueno. Bien, ahora la frecuencia respiratoria, que también tenemos que ubicarnos entre el espacio intercostal de las costillas. Está un poco tensa. Para la evaluación de la frecuencia respiratoria tenemos que estar escuchando por toda la zona. Voy a pasar al lado derecho. Listo. Bien, en lo que es la frecuencia cardíaca, ella está teniendo unas 90 pulsaciones por minuto, lo que es normal para su tamaño, su edad. Es una perrita completamente sana. En el caso de su respiración, también es un soplo normal. No veo, la entrada del aire es limpia, no veo ningún tipo de dificultad.
así que es una perrita completamente sana. Bueno, ahora para empezar, para la medida de la temperatura, en este caso yo voy a utilizar un termómetro digital. Bien, como les decía, para la temperatura aplicamos un gel en esta parte para la introducción. La temperatura en los animales o en cualquier tipo de animal se hace a través del recto. Levantamos la cola. Bien, como se puede apreciar, ella tiene una temperatura de 37.9 grados Celsius, que es una temperatura normal para ella. Está completamente sana. Bueno, y eso sería todo y muchas gracias.